Saint Domingo chinali chilumba. Atsamunda ochokera ku France anatsegulako minda ya khofi, mizimbe komanso thonje. Potero amabwera ku Africa kuno kumagwira akapolo nkumapititsa umeneko. Akafika kumalowa amagwisa ntchito yakavula gaga. Anthu onse amene anali ndi ulesi amadwa manja kuotcha pa moto kapena kuakwirira moyo. Pofika 1791 Maafrikana atopa ndi nkhanza za atsamunda. Anasonkhana chigulu ndi kuyambisa nkhondo. Amapita ku nyumba za azungu ndi kumawapha. Minda inaotchedwa. Komanso atsamunda ambiri anakwiyidwa moyo. Zinthu zitafika povuta, France inagonja ndi kuchoka mdzikolo 1804. Anthu akuda aku Saint Domingo analandira ufulu wa independence. Kuyambira nthawi imeneyi nkudzafika lero dziko limeneli limatchedwa kuti Haiti. Ngakhale anapanga mbiri pokhala mafika oyamba kugonjetsa atsamunda, America, Britain ndi anzawo sanali kukondwa. Ankaopa kuti anthu enanso akhoza kuchita chimodzimodzi nkuwawukira. 1862 America inatumiza asilikali ku Haiti ndi kuyamba kulamulira by force. Analanda minda ya mizimbe ndi khofi, komanso amakakamiza anthu kugwira thangata. Anthu onse amene amakana anaphedwa komanso kusowa. Atachita zimenezi kwa zaka zoposa 70, President Franklin Roosevelt anathetsa ndi kupereka ufulu kwa anthu akuda. That was 1934, but still America imalamulirabe dzikoli mwachinsinsi. Anthu amenewa samalola munthu osusana ndi fundo zawo kutenga boma ku Haiti. America ndi imene imapanga influence zisankho. Mbuyomu kunali dictator Papa Doc komanso Jean-Claude Duvalier. Amenewa analamulira zaka zambiri dziko limeneli la Haiti chifukwa cha sapoti ya America. Mu 2011 Barack Obama anachita influence zisankho ndi kupangisa kuti Michel Matere atenge boma. Mkulu ameneyu anali wakatangale, amagwirizana kwambiri ndi magangster ogulitsa madrugs. Koma still America inampanga support ndi kumuyimisa chisankho mu 2011. Ngakhale zipwirikiti zimene tikuona lero zinabwera chifukwa cha America. Anapanga influence zisankho ndi kuyika pa mpando President Jovenel Moise. Pofika 2018 mafuta anayamba kusowa, komanso madera ena anakwera mitengo. Anthu anakwiya kupita ku nsewu ndi kupanga zionetsero. President anaona kuti zinthu zavuta, anakweza chiganizo ndi kutsitsa mtengo wa mafuta. Patatha miyezi 7 anthu anayambiranso zionetsero zokakamiza president kuti apange resign. Nkhani yake inali yokhudza katangale. Akuti munthu amene amagulitsa mafuta mokwera, president ndi nduna zake amagawana chuma ndi kumakasunga kunja. Mwachisanzo kumayi kuno chilichonse mukapita pasika ndi chokwera, koma mapresidenti ndi nduna ndolemera. Ndi mmenenso zimakhalira ku Haiti, amakweza mafuta iwo nkumalemera kumagawana ndalama ndi kumakasunga kunja. Ndi anthu akumeneko anakwiya kwambiri mwezi wa Oktoba kupanga zionetsero kukakamiza president ameneyu kuti apange resign. February 2019 katundu anakwera mtengo, komanso mphawi unafika posauzana. Nazonso zionetsero zinakula. Anthu amaphwanya katundu wa anthu andale. Nyumba ya president inagendedwa, komanso mashopu anathyoledwa. Iwo amachita zonsezi kukakamiza president kuti apange resign, koma yeyu anakana. 8 months later zionetsero zinapitirira. Akatolika
motsogozedwa ndi mabishop anapita ku sewu posonyeza kukwiya ndi kukwera kwa zinthu, kusowa kwa mafuta komanso ziwawa. Ngakhale anthu osiyanasiyana amapanga zionetsero, President Moise sanapange resign. By November 2019 chilichonse chinayima mdzikolo. Masukulu, makhoti, zipatala, ngakhalenso mashopu akuluakulu analotseka. Mu nthawi ya COVID-19 chaka cha 2020 apolisi mdzikolo anapanga zionetsero pokakamiza boma kuti akwezere malipiro. Pa tsiku limeneli kunavuta kwambiri mpaka futi zinalira. Apolisi amamenyana ndi ame, inali nkhondo yopsa kwambiri. 2021 zionetsero zokakamiza president kupanga resign zinapitirira. Atolankhani, ma MP, apolisi, mapeshoniya komanso majaji anagwirizana kupita ku sewu ndi kupanga zionetsero. Zimenezi zinabweretsa mantha kwa president. Iyeyu analudabwa kuona kuti anthu amagwirizana ndi magulumagulu ndi kumapanga zionetsero zomukakamiza kupanga resign. M'masiku ochepa anamanga majaji atatu aku Supreme Court pa mlandu wa treason. Mwezi otsatira zionetsero zinapitirira. Madokotala, aphunzitsi ndi maloya anachitanso. Anapita ku State House ndi kuzungulira nyumba ya president kukakamiza kuti achoke. Komabe mkulu ameneyu sanachoke. Anawuza anthu kunena kuti zivute ozisavute iyeyo sangapange resign. 4 months later president ameneyu anaphedwa ndi achiwembu. That was 7 July 2021. Kafukufuku amaonetsa kuti mkulu ameneyu anaphedwa ndi zigawenga 28 zochokera kunja. Zinapangidwa hayala ndi akuluakulu ena aboma, a business komanso maambasada. Mkulu wa polisi, mkazi wa malemu ndi ena ambiri anamangidwa kuwaganizira kuti anatengapo gawo pa imfa imeneyi. Ngakhale anamupha, zipolowe zinapitirira. Monga tonse tikudziwa, ku Haiti kuli magangsta ambiri amagulitsa madragi, kupha anthu, kidnapping komanso robbery. 2022 magulu amenewa anayamba kumenyana polimbirana migodi. Timaona m'matawuni mwathu anyamata ojiya amamenyana kumalimbirana migodi. Kumeneku ku Haiti magangsta anayamba kumenyana 2022. Nkhondo yake siyamipeni kapena miyala. Iyi ni nkhondo ya futi ndi mabomba. Anthu oposa 300 anaphedwa. 2023 situation inafika poyipa. Magangsta anatenga ulamuliro wa capital city. Almost 80% ya malo inali m'manja mwawo. Tiyelekeze Lilongwe ija, yonse ija izilamulidwa ndi zigawenga. Komano State House yokha ija ikhali m'manja mwa boma. Ndi mmene zinalili ku Haiti. Apolisi amangophedwa, kungopeza apolisi atavala uniform, magangsta amamupha. Komanso mapolisi station ambiri anatengedwa. Anthu ambiri otchuka anapangidwa kidnap ngati njira imodzi yopezera chuma. Mwachitsanzo, Jean Dickens ameneyu ndi nzika ku America. Iyeyu pamodzi ndi mkazi wake anagwidwa pa 18 March. Atapereka ndalama anawasiya. Robert Dennis, mwini wake wa TV station yotchuka kwambiri, anagwidwa pa 11 April. Atapereka ndalama anamutulutsa. Enanso ambiri atagwidwa nkulephera kupereka ransom anawombera ndi kuwapha. Mwachidule dziko limeneli pamene ndikuonera pano libe chitetezo, likulamulidwa ndi magangsta. Ataphedwa president mu 2021, Ariel Henry ndi amene analowa malo mwake. Mwezi wa January 2024 phungu wina Guy Philippe anatsogolera zionetsero zofuna kumuchotsa. Iye yutu sanaliyeka, amathandizidwa ndi magulu opsa kwambiri
magangster. Ataona kuti security sili bwino, President Henry anapita ku Kenya kukapempha chithandizo. Iyeyu amafuna asilikali a Kenya apite ku Haiti kukakhazikitsa bata. Komabe atangofika mdzikolo, High Court ya Kenya inayika injunction yoletsa President William Ruto kuchita zimenezi. Pofika 29 February ku Haiti kunavuta kwambiri, mfuti zinamba kulira paliponse, airport inatsekedwa, komanso ndege ya Henry inalephera kutera for security reason. Pamene amachoka ku Kenya anaganiza zobwerera kwawo, koma mfuti zimangolira pa airport moti ndege imene ikanatera ikanaomberedwa. Ndiye pofuna kuteteza moyo wake sanatere, mawu make anapitirira ndi kukatera dziko la Puerto Rico. Puerto Rico ndi dziko lina limene lili kumalire ndi Haiti. Pamene unena pano president ameneyu akukhala ku Puerto Rico, tamumva masiku apitawa pa 15 March wavomereza ganizo lotula pasi udindo. Zipani zonse zikukumana ku Jamaica ndi cholinga apange boma la mgwirizano. Amene akutsogolera meeting imeneyi ndi Secretary of State wa ku America Antony Blinken. Kupezeka kwake pa meeting iyo kwapangisa kuti magulu ena akwiye. Akuona ngati kuti America ikukondera munthu wina wake monga mene ankachitira mbuyomu. Mwachidule Haiti ilibe mtsogoleri panopa. Meeting ya ku Jamaica ikayenda bwino, akhala ndi boma la mgwirizano.